Yɛs, gayz. You're all welcome. This is SL News Blog. A de Freetown. Yu jɔs de jɔyn. Ɛn na arawnd de da unfortunate incident bin apin. Arawnd ya. Di stori we mi kam gɛt na di grɔn egen, i luk a bit difrɛn frɔm, lɛk, wetin wi de gɛt frɔm, let me say, initial report. Bikɔs wi bin yɛri se na UBA Bank. Di man ol di gɔn, bɔt wetin mi de yɛri bak frɔm pɔsin we jɔs ɛksplen gi mi, na da smɔl bank na Rokel Commercial Bank. So I don't know anyway. So wi nɔ de pe tumɔch atɛnshɔn to dat. That one is finished, and security stil de du sɔm investigation. Ɛn fɔ lɛ wi nɔ tampa wit dat, wi jɔs gɛt fɔ stɔp it that way, ɛn lɛ wi kɔntinyu wit nɔmal vlogging arawnd Freetown. You see how the place peaceful, how spacious the place is we na Sɔnde, bikɔs ɛvribɔdi de na os. We a kin de tɛl most pipul dɛn se na lawlessness de mek wi kɔntri nɔ luk soba. Anyway, a yɛri se nɔmba wan de kam tide, so a jɔs de tek a stroll arawnd di SLPP pati ɔfis. Magona. Ɔmɔs oklɔk ya di pawa ma? Mama, infɔmeshɔn le, ma. So a jɔs kam stroll arawnd. Yu no se we dɛn se nɔmba wan de kam, a lɛk sɛf pas wi sik naw, sik we rikwaya ɔpreshɔn. Wi go kam arawnd. Na nɔto ya sɛf i kin yuz o, ɔ we i kam, i gɛt fɔ kam na pati ɔfis? Yɛs. Nɔ bad. Nɔ. A nɔ kin lɛk illegal issues. A nɔ basically si. Kam in naw. Aw una de du? Us muvmɛnt naw? Yɛ, a mute am bikɔs a nɔ lɛk. A nɔ want di myuzik fɔ distɔb di sawnd. Mi layv. Yu no se dɛn sɔng dɛm copyrighted. So lɛ a jɔs sho una arawnd Freetown. How are you? Aw una de du? Tɛl Gɔd tɛnki. Okay, thank you very much. Thank you. Yeah, honestly, when there is nobody around, the place is calm, very peaceful. Wi prɔblɛm na dis kɔntri is lawlessness. Di kɔntri nɔ plan. The country is planned. Freetown is planned, you understand? Wi behavior na in nɔ plan at ɔl. Wi behavior, wi jɔs biev aw wi want. Yu jɔs wach arawnd. Tinap ya, yu si IPAM. Yu de tinap ya, yu si IPAM. A bin dɔn de tɛl una se when there is no Mayor Kemokai na dis bildin, we Mayor Kemokai nɔ de ya, na dis bildin. Yu si am? We i nɔ de de, di siti klin. Bɔt suna i kam, dɛn wi bigin de ɛkspiriɛns dɔti na Freetown. We na jɔs di CA de in chaj, yu si aw di ples klin? If ɛnibɔdi tɛl yu se Freetown nɔ plan, na lay lay fɔ yu. Bikɔs naw yu wan lɛ i plan lɛk ɔda sosayti o. Na wi behavior na in nɔ plan. Wach. Wach. See how the place is. Dɛn sewage dɛm ɔl. Na only dis Sunday street ɛmti. Ɔl di tɛm street ɛmti, bro. On Sundays.